Ti'n iawn? Yndw, diolch, ti'n oce? Bob. Dwi'n Croeso. windswept. Croeso i Carwen. Diolch yn fawr iawn, diolch. Tro cyntaf i chdi ddod am dro neu? Ia, dwi rioed 'di bod mewn yym... Sori, seatbelt fi hwnna. Yym, dwi'm 'di bod mewn car trydan o blaen, so... Tro gynta i mewn car trydan Ie, ma' hwn yn brofiad. Exciting. Ie. Ie, mae'n exciting. Dwi ddim yn mynd i bwyso hwnna, fatha. Na, paid â. Na, dwi'n pwyso fo! Dwi'n troi'r car off. Obviously. Ti'n mwynhau swydd newydd chdi efo arloesi gwirfoddoledig? Yndw dwi yn actually. Yndw dwi 'di bod dwi 'di cychwyn yn mis Tachwedd. Mis Tachwedd, Diwedd mis Tachwedd. Fatha swyddog gweinyddol de? Ie. So, big Ti'n feddwl so far? Mae'n neis, mae'n rili distaw actually. Distaw, ie. Ie. A does 'am sŵn sydd yn... Ie. Rili Mae'n rhyfedd. plus. Yndi, mae'n, ie. A yym dwi jyst methu dod dros pa mor ddistaw 'di rili fatha. 'Di o'n ddipyn wahanol i car Yndi. normal yndi? Ie, mae'n distawach. Jyst dwi methu dod dros pa mor ddistaw. Ie. Wow. Oedd hwnna ddigwydd adag Dwi'm yn gallu coelio faint o ddistaw. So ti 'di dod yn ôl i Pen Llŷn 'lly ar ôl... Ti 'di bod yn gweithio i ffwr' lot do? Do. Ti 'di bod yn Canada, ti 'di bod yn brifysgol. Do. A Disney. Do. Ie do, so hynna fatha dwi'n meddwl bod o tua 6 mlynedd on and off 'lly. Yym so ie, ond mae'n brofiad neis bod yn ôl. Yym Yn y Dwi'n glaw. meddwl wel ie. Ma' 'na lot o law yn Florida so Ah. ond dwi'n meddwl dwi me'wl ma' rywun yn gwerthfawrogi dwi me'wl fatha adra fwy. Wel o'n i Ti 'di bod i ffwr' O'n i 'di bod i ffwr' ie. Yym a dwi'n me'wl Ma' 'na lot yn meddwl bod 'na ddim swyddi... Cyfleon ie adra 'lly. Adra 'de so ma' 'na lot yn aros ma' nw'n mynd i brifysgol ac ddim yn dod yn ôl. Ddim yn dod yn ôl a dwi'n meddwl un peth mawr da am ddod yn ôl i ardal fatha Pen Llŷn neu wel Port 'dan ni. Hmm. Yym mae lot rhatach na lot o lefydd Ie eryll. yndi yndi. Ac ar ben hynny mae'n ardal neis fatha... Ie. I mean oce 'di heddiw ddim yn diwrnod grêt ond Ie. pan mae'n braf a petha ma' 'na jyst lot o... Yndi ie ti'm yn petha tu sylwi mae ar allan. mae ar y stepan drws. Yndi yndi rili a dwi me'wl bo' rywun yn dueddol o anghofio hynny 'lly tan ma' nw'n dod yn ôl a mae hefyd yn gyfle da i ma' 'na lot mwy o busnesa bach a petha so... Ie a ti'n nabod yr ardal Ie. a'r pobol Wel dw't dwi'n dod yn ôl i so nabod yr ardal ond ie so ma' 'na teimlad da o gymuned. Ie. A do'n i'm yn me'wl bo' fi yn methu hynna ond ar ôl fi ddod yn ôl dwi 'di sylwi Bo' chdi yn. Bo' fi yn ie. A dwi me'wl oce iawn ma' 'na ambell beth sydd 'di o'm yn berffaith obviously do's 'na nunlla rili fatha 'dan ni ddim hynna agos i ddim byd fatha... Ie 'dan ni reit yym bell o bob Ie dim dydan? ag fatha do's na'm petha fatha dw'mbo Starbucks ond fatha ar y flip side os ti isio cefnogi petha lleol ma'n... Ie. ...lot neisiach 'lly so dwi me'wl... Hmm. Ond... Falch o ddod adra felly? Yndw. Dwi me'wl ma' mam a dad mwy falch. Na Ond ma'n dda ond bo' yym... chdi'n gallu dod yn ôl a ti 'di ca'l y profiad. Ie dwi'n meddwl. Ti'n gallu fatha dwi'm 'bo rhannu hwnna efo'r all- iwsio sgilia chdi Iwsio sgilia yn yr ie. ardal yma wedyn ia? Ie na dwi me'wl yym Ie be' sy'n digwydd os ti'n torri lawr mewn car electric? T'o' be' dwi'm isio ffeindio allan. 'C'os dwi 'eb neud o blaen. Hence pam bo' ni'n troi rownd. Bach yn wahanol i weithio yn Disney. Yndi. Jyst rhan bach. Ond dwi'n me'wl yym wel heb fod yn cheesy dwi Fwy o me'wl hwyl dwi me'wl ie? Fwy o hwyl na gweithio yn Disney swn i'n Nawn ni ddeud on par.